Hoi. Sini lu kok. Ojek, Bang. Enggak, Bang. Mau jalan kaki? Ojek lah, Bang. Enggak, Bang. Rumah saya udah dekat, jalan kaki aja. Naik ojek aja, Bang. Jalan-jalan, please, Bang. Tolong, Bang. Bang, please, Bang. Please, Bang. Bang, Bang, please. Ojek, Bang. Pergi. Ngapain maksa-maksa ngojek? Oh. Bang! Ojek, Bang! Aku mau pakai helm nih, Bang. Mau pergi kemana yuk biar aku antar, Bang.